Bien, buenas tardes. Pues es un gusto nuevamente estar con todos ustedes, la red de La Paz y la Amazonía boliviana, ¿no? Imagino están todos presentes el día de hoy. Ya dentro de poquito nos vamos a ver en Santa Cruz. Y el día de hoy, pues, con este tema, lamentablemente yo, Erasmo, no puedo ingresar a eso de la OPS. Ayer conversé con el ingeniero Lanza. Me hubiese gustado ver pues, el manejo que están sugiriendo ellos, pero el manejo que nosotros hacemos acá, pues no nos da ningún inconveniente. Ya vamos a ver cómo lo protocolizamos. Vamos a trabajar, yo creo, en virtud a eso el día lunes y martes 6 y 7 en Santa Cruz. Entonces, es siempre interesante hablar de estos accidentes causados con animales ponzoñosos, y alguna vez me habían preguntado, ¿por qué pones accidentes? No es que pues se ha chocado el animal contigo, pues yo no le puse la denominación, sino que la denominación viene así porque creemos que es un accidente el entrar en contacto con estos animales, porque no hay que recordar de que ellos son territoriales, y por lo tanto, pues en algún momento, sobre todo la gente que trabaja en el área agrícola, entra en contacto con ellos. Entonces, el día de hoy vamos a compartir hasta donde se pueda, porque es bastante el material este. Y el día de mañana, como tenemos, creo, el día en la mañana y por la tarde, vamos a continuar viendo. Entonces, la siguiente, por favor. Entonces, un poco de las generalidades de los artrópodos, y dentro de los artrópodos están también los arácnidos, pero también están los insectos, los crustáceos y los miriápodos. No hay que olvidar de que pues algunos animales marinos, dentro de los crustáceos, también producen problemas de intoxicaciones. Algunos insectos también, y los miriápodos también. Por otra parte, yo voy a poder compartir con ustedes casi al final, pues he puesto una serie de algunos animales que pues afectan y que las usan como parte de castigo en algunas zonas del país, ¿ya? Entonces, el reino de los artrópodos es animal, el filo es artrópodo, la clase que el día de hoy nos trae son los arácnidos. Y dentro de los arácnidos, entonces nosotros nos va a tocar ver estos que ustedes están pudiendo ver, la Loxoceles, que ha cobrado realmente importancia, porque hasta hace algún tiempo atrás, un año atrás o cerca de 2 años atrás, pues no existía para el país los ósceles, o no se tomaba en cuenta a esta araña en el país, puesto que decían que no teníamos nosotros los ósceles. Sin embargo, los que trabajamos día a día en esto, pues van y está la red Oxbool, ¿no? Pues hemos hecho notar que nosotros atendemos casos del oxocelismo y que por lo tanto había que tomar en cuenta. Y en ese sentido, pues creo que el biólogo del INLASA, Ciro, se ha ido movilizando y ha ido haciendo capturas en Cochabamba, en algunas zonas de Cochabamba, donde él ha podido identificar la presencia de Loxoceles. Por lo tanto, es también importante, ahora sí creo muy importante, hablar de Loxoceles. Ya mucha experiencia creo que con Latrodestus. Nosotros atendemos bastantes casos de Latrodestus, y Latrodestus es la araña, pues a quien llaman viuda negra. Y Foneutria, que viene a ser la araña de los plátanos, que también hay que tomarla muy en cuenta. Estas dos últimas, Atrax robustos, por ejemplo,
nosotros no tenemos contacto con Atrax robustos, puesto que este arácnido es de Australia. Allá también la conocen como araña embudo, puesto que el nido donde ella se cobija tiene un aspecto de embudo. La telaraña que realiza o fabrica, pues tiene el aspecto de un embudo, y es el accidente pues que causa mucha muerte, sobre todo en esos extremos como son los niños y los adultos mayores. Entonces no vemos nosotros licosas, sí, alguna vez pues estas licosas que vienen a ser las arañas de jardín, que pueden en algún momento darnos una reacción alérgica, quizá por el rascado algún proceso infeccioso, pero que tampoco las consideramos importantes. Dentro de los arácnidos, como ustedes puedan ver en esta diapositiva, hay algunos entonces no venenosos y otros que son venenosos. Los ácaros, los opiliones, las garrapatas no son venenosos, pero sí pues constituyen una vía de transporte de algunas patologías que vemos, sobre todo en infectología, ¿no? Como pues ha debido indicar Erasmo, yo doy docencia de infectología, entonces estos están relacionados más a patología infectológica. Y dentro de los venenosos, las arañas y los alacranes. Entonces es importante también indicarles de que dentro de estos venenosos, los arácnidos, de los arácnidos, el único que pica es el alacrán, puesto que tiene un aguijón para realizar esa picadura y con ello la inoculación del veneno. En tanto, las arañas, es importante que cuando nosotros coloquemos el diagnóstico, ¿no? Si fuese una araña, por ejemplo, yo manejo una ficha epidemiológica que yo la he realizado también, y con eso hemos podido justificar nosotros en Cochabamba, el Hospital Viedma, de que pues se nos debe dotar importante número de sueros antilatrodectus, porque nosotros vemos mucho de esto, de este accidente. Entonces en el diagnóstico ustedes tienen que colocar accidente arácnido y ponen una barrita indicando de que este es una Loxoceles o es una Latrodectus o es también una Fonetria. Puede ser también una tarántula. Entonces la barrita es importante, que si ustedes ponen accidente arácnido, la barrita entonces va a ser útil que pongan Latrodectus, licosa, o pongan si es Loxoceles o si es Latrodectus. Eso sirve como dato estadístico, pues eso es realmente importante para saber nosotros en el país a quién nos estamos enfrentando realmente. Entonces, esta diapositiva que todavía no la hemos pasado, no te preocupes quien ha escrito, sino que estoy en esta segunda diapositiva, me estoy deteniendo bastante porque es un poquito la generalidad de casi todos. La siguiente, por favor. Esta diapositiva les he puesto también para que ustedes puedan ver, ¿no? Cuando nosotros vamos a indicar que a este paciente se le interne, se lo observe solamente, y tras la observación por el lapso de algunas horas, entonces la importancia de contrarreferir ahora a estos pacientes, porque no nos podemos quedar, nos saturan también a los terceros niveles, sobre todo, nos saturan los primeros y los segundos niveles. Pero es importante que charlas como estas a ustedes fortalezcan conocimientos para que ustedes tomen una decisión y coadyuven también en el manejo de estos pacientes. Ahora tenemos la disponibilidad, digo siempre, de telesalud, y a través de telesalud uno puede hacer una llamadita y pues hacer un manejo conjunto con el toxicólogo. Y casualmente hubo un problema, creo, de una mordedura, algo en La Paz, no sé si era los óseles o era, pero un arácnido, y yo pedí, por ejemplo, pues
A través de Telesalud me hicieron una llamada para hacer seguimiento de ese paciente y ese hecho no ha sucedido. Pero aprovechemos ese que contamos ahora, no sé, con este tipo de mecanismos como para poder pues hacer un manejo en conjunto que beneficie al paciente, pero también nos beneficiemos nosotros de la experiencia probablemente del médico que trabaja en tercer nivel. Entonces es importante y tomar la decisión, si me quedo con este paciente, pues, ¿qué tengo que hacer? O si lo voy a despachar hacia un segundo nivel a este paciente, es importante que yo refiera a ese paciente también con un manejo, con un tratamiento, puesto que ustedes tienen que continuar ese tratamiento, ¿no? Y es importante entonces la comunicación para que ustedes puedan decir si con el tratamiento ha ido todo bien o tenemos esta eventualidad para poder hacer alguna modificación. Es importante también entonces decirles esta clasificación en grados que realmente es útil, ¿no? Como ustedes pueden ver, un primer grado o un grado cero nos representa un mayor problema, pero a partir de un segundo y tercer grado sí hay problema y importante pues internar a estos pacientes y tomar decisiones también rápidas, puesto que cuando hablamos nosotros de sueros, estos sueros tienen que ser aplicados dentro de las primeras horas. Esto quiero que también quede pues grabado, ¿no? Una vez que el veneno ha causado una lesión, ¿no? Esa lesión no va a ser curada por el suero que yo estoy aplicando, por el antídoto que yo estoy aplicando a ese paciente, ¿no? Porque el antídoto no es antibiótico. Por lo tanto, es importante que si yo tome la decisión de que voy a referir a este paciente porque no tengo los antídotos, entonces lo haga cuanto antes. No me quedaré con un paciente a quien no voy a poder yo brindarle una ayuda porque las consecuencias pueden ser luego desastrosas para ese paciente. Entonces es importante. Por otra parte, no olvidar de que los pacientes, estos que sufren un envenenamiento por animales, pueden también contraer pues a eh, bacilo como es el Clostridium. Entonces, saber en qué momento yo voy a aplicar el, la vacuna, puesto que necesito hacer prevención, o si hubiese sido una lesión importante, pues hacer uso de anticuerpos. Entonces es importante tomar esas decisiones también. Siguiente, por favor. Ahora vamos a hablar entonces de lo que es la picadura de alacrán. Entonces, los alacranes, nosotros debemos saber de que hay muchos, ¿no? Distribuidas en varias familias y géneros también los alacranes, y es importante saber cuáles de estas nosotros tenemos en el país. Entonces, un poquito vamos a hablar de las especies, vamos a hablar acerca del veneno, de la composición del veneno, de cómo llegamos a un diagnóstico, qué tratamiento le vamos a realizar a este paciente y por supuesto, pues la bibliografía creo que es diversa porque cuando yo hago este tipo de presentaciones, entonces saco de todo un poquito y al leer eso, pues yo también me enriquezco con ciertos conocimientos. Lo importante es saber qué yo hago ante una picadura de alacrán en el país. Cambio, por favor. Bueno, estos son los alacranes, ¿ya? Los alacranes, como ustedes pueden ver, tienen en la colita su aguijón. Ese aguijón es importante, pues que ustedes a la hora de si les han llevado al ejemplar, entonces es importante se fijen. Si ustedes se fijan entre el aguijón y el telson,
existe una especie de dientecito. Si ustedes se fijan, yo le llamo dientecito, porque ese dientecito a mí me permite decir si estoy frente a un alacrán venenoso o no. Tan solo me fijo eso, aunque puede haber otros datos que nos guíen para saber si es venenoso o no, pero hago lo mismo yo cuando hablo de ofidios, porque cuando ataca a la serpiente, lo que hace el atacado o el familiar es cortar la cabeza y muchas veces nos traen decapitadas a las serpientes o en este caso pues las aplastan a los alacranes, ¿no? Y si hubiese la posibilidad de ver la colita, entonces fíjense ustedes que entre el telson y el aguijón está esa especie de dientecito, yo le llamo así, de dientecito, que me está indicando de que esta es un alacrán venenoso. Cambio, por favor. La picadura de alacrán entonces es una urgencia médica. Es un cuadro tóxico, pues sindrómico, porque sí hay una variada cantidad de signos y síntomas, muchas manifestaciones clínicas que es importante pues recabarlas para que yo catalogue el caso como leve, moderado o grave, ¿no? Los lugares más afectados siempre van a ser los miembros superiores, pero también los inferiores. Como ustedes ven en la diapositiva, el inicio de los síntomas es entre los 20 y 40 minutos una vez que se ha producido la inoculación del veneno, exagerando a los 20 minutos, porque a los 15 minutos ese paciente ya refiere dolor en el sitio de la inoculación. Y posteriormente ese dolor que se va a ir exacerbando, pero también que se va a ir irradiando. Es importante tomar en cuenta el peso, la edad, el sitio de la picadura y el estado general en el que se encuentra el paciente. También esta última frase nos sirve para indicarles de que cuando sufrimos una picadura, el alacrán nos dice, este es niño y este es adulto. A este niño le voy a poner un poquito nada más y a este adulto le voy a dar todo. No. El alacrán cuando pica, inocula y vacía casi todo el contenido de su bolsa donde almacena el veneno. Por lo tanto, no hay eso de que porque es niño, yo le vaya a poner solamente la mitad del antídoto. No hay eso. Los niños corren mayor riesgo debido a la superficie corporal que ellos tienen y por lo tanto, pues en ellos puede ser realmente importante una picadura. Y cuanto antes uno administra el antídoto, entonces va a ser mejor la evolución de ese paciente. Entonces, tanto para el adulto como para el niño, pues es importante administrar. Si nos dicen un frasco, pues el frasco entero, no, acá no hay, que es niño y es adulto. Siguiente, por favor. Y ustedes pueden ver con esto entonces los escorpiones o alacranes, unos venenosos y otros no venenosos, ¿ya? Pero también indicarles que en la América, en las tres Américas, América Norte, Centro, Sur, nosotros tenemos a dos tipos de escorpiones. Uno para Centro y Norteamérica. Bolivianos y chilenos. Para Centro y Norteamérica está Centruroides. Recuerden eso, para Centro y Norteamérica está Centruroides. En tanto para nosotros que estamos en la parte baja, América del Sur, es Titius, ¿no? Y dentro de este Titius, también muy diversos, aquí hay un estudio pues que se ha realizado precisamente por Ciro, pero antes de Ciro también hay un otro estudio, ¿no? Donde se habla mucho de Titus sorataensis.
¿no? Y si yo hablo un poco, no sé, de cuán venenoso es Sorataensis y algún otro alacrán, entonces podría decir de que Sorataensis es un tanto más tóxico. En tanto, entre Titius y Centruroides es quizá un tanto más tóxico que Titius, porque ambos en la composición de su veneno, ambos son neurotóxicos, pero la neurotoxicidad, ¿no? O el contacto, no sé, que es muy frecuente en México, en Estados Unidos, con este tipo de escorpión, causa mucha mortalidad. En tanto, en países como el nuestro, no sé, en Bolivia, sí atendemos casos de picaduras de escorpión o alacranes, pero administrado o realizando un tratamiento sintomático, pues no nos va mal. O la mayor parte de los casos los consideramos leves, exceptuando algunos casos. Por lo tanto, Titus sorataensis, desde ahí, desde La Paz, desde esta provincia de La Paz, Sorata, es que ha empezado a difundirse, ha ido migrando también hacia otras latitudes, Titus sorataensis. Cambio, aquí tenemos entonces un mapita que nos muestra la distribución. Si ustedes pueden ver, está presente en casi todo el país. Yo les decía que pues sí ha hecho el enlace a un estudio y pues es Ciro Humboldt precisamente, es responsable de los animales ponzoñosos ahí en el enlace, el que ha realizado este estudio y ha podido identificar escorpiones en casi todo el país, exceptuando Pando, ¿no? El único departamento donde probablemente, no sé, no ha encontrado o quizás no ha llegado. Pero es una actualización que ha realizado el Ciro, ¿no? Acerca de los escorpiones que se encuentran en el país. Entonces, las familias Butidae, y dentro de esta familia Butidae, entonces está el género Titus, que es, o Titius, que es para Sudamérica, en tanto el Centruroides, que es para Centro y Norteamérica. Cambio, por favor. Ustedes con esta imagen pueden ver, pues tenemos a Titius argentinus, especie para Villa Tunari, Chapare, Cochabamba, en Santa Cruz, Chuquisaca, Titus bolivianus, y el último, que es Titus sorataensis, cita y describe esta especie para Sorata, La Paz, se cita esta especie para a La Paz y Cheje, Quime, pero en el departamento de La Paz. Entonces, muchas géneros que se ha ido encontrando en el país. Cambio, por favor. Tenemos esto, el Titus tributatus, y este otro, el Botriurus. Este Titus tributatus, por ejemplo, está presente ahí en el país de Brasil. Este quizá es considerado también muy tóxica su toxina, y quizá por la cercanía con Santa Cruz, entonces es posible encontrar también a este ejemplar en esos departamentos que están aledaños al país de Brasil. Entonces, mucho más tóxico. Cambiamos. El mecanismo de acción es importante conocer, ¿ya? Siempre, pues, entonces, o en infectología, yo les digo a mis alumnos que si me dicen que esta es una enfermedad, ahora deben decirme si la enfermedad es infecciosa o no es infecciosa, si es aguda o si es crónica, si esta produce fiebre o no produce fiebre y qué parte del organismo afecta.
Porque cuando les pregunto y les digo, pues estamos frente a un resfrío común, ¿qué parte del sistema respiratorio afecta? Y me dicen, las amígdalas, la faringe, pero es un resfrío, les digo. Entonces me dicen, sí, afecta la nariz, pero ¿qué parte de la nariz? Les suelo decirles yo, ¿no? Y si me dicen que es la mucosa que recubre las fosas nasales y que en ella se produce el proceso infeccioso, pero también inflamatorio, y que la inflamación luego lleva a una obstrucción de las fosas nasales, entonces yo quedo muy contento. Y es así, creo, como uno debe de estudiar y por lo tanto es importante de que nosotros sepamos qué va a hacer ese veneno. O sea, la fisiopatología es importante porque si yo conozco la fisiopatología, entonces yo voy allá pues adelantarme a hacer ciertas cosas en el manejo de estos pacientes. El veneno entonces se inocula en el espacio subcutáneo y muy rara vez en un vaso sanguíneo. Puede ser oral con escasa absorción. La absorción oral entonces no es importante tomarla en cuenta debido al efecto desnaturalizante de las enzimas digestivas. Por lo tanto, no me preocupo si la inoculación fuese en la boca o accidentalmente, uno pues ingiere el veneno de los escorpiones, ¿no? Tiene que ser entonces no aplicado en el tejido celular subcutáneo. El veneno tiene una vida media de eliminación de 4 a 13 horas, por lo tanto, no se desesperen. No hay que desesperarse en el manejo de estos pacientes. Creo que, no sé, perdón, creo que no sé si era picadura de escorpión la que me llamaron, pero quedé para ver vía telesalud, no sucedió eso. Cambio, por favor. Entonces, el veneno de alacrán actúa de forma prolongada, como pudimos ver, hasta 3 horas, ¿no? Este veneno, entonces, en el caso de que el escorpión necesite alimentarse, entonces lo hace, ¿no? A través de la picadura y está el veneno para paralizar a sus presas. Contiene una compleja mezcla de componentes, principalmente proteicos. La mayoría de las especies no son peligrosas, dice, para los humanos. Ellos utilizan el veneno para defenderse o para capturar ciertos animales, entonces para su alimentación. Y esto se puede dar entonces una inmunidad natural en quienes ya sufrieron picaduras. Hay que tomar en cuenta eso. Cambio. El mecanismo de acción del veneno. Esta diapositiva sí parece muy saturada, mucha letra, pero la he puesto porque necesito, pues, que como se van a quedar con la presentación, pues se graben estas cositas. Siempre trato de buscar lo mejor que pueda para pegarla yo a una diapositiva. Entonces, ya sabemos que el veneno está compuesto por una serie de proteínas, ¿no? Que pues la usa el alacrán para inmovilizar a sus presas, para su alimentación o para defenderse cuando ellas se sienten agredidas. ¿Y cuando es que se sienten agredidas? Cuando al interior del zapato, por ejemplo, ella puede estar viviendo ahí en un zapato guardado, yo uso justo ese día el zapato y pues al introducir el pie la aplasto y ella al sentirse aplastada, entonces se va a defender y se defiende picando e inoculando entonces el veneno. El veneno entonces de los escorpiones es una neurotoxina. ¿Qué contiene entonces este veneno? Enzimas proteolíticas que ayudan a la dispersión del veneno
en los tejidos. El causante del dolor, ¿no? Dentro de la composición del veneno es la serotonina, responsable del dolor intenso inmediato en el sitio de la picadura. Hay algunos otros aminoácidos con actividad neurotóxica que contribuyen a la sobreexcitación del sistema nervioso, ¿no? Y lo que se produce entonces va a ser un bloqueo de los canales iónicos al alterar el flujo de estos iones a través de la membrana celular. Se pierde entonces el control de los impulsos eléctricos. La toxina alfa y el canal de sodio es la clave del envenenamiento por escorpión. La toxina se une al canal de sodio y evita su inactivación, por lo tanto va a haber un estímulo constante. Resultado, el canal permanece abierto, permitiendo que el sodio siga entrando a la célula. Esto causa una despolarización prolongada. Los potenciales de acción espontáneos, debido a que la célula no puede regresar a su estado de reposo, el sistema nervioso comienza a enviar señales sin control. Hay una excitación neuronal, lo que deriva en espasmos, en taquicardia y en otros síntomas graves. Por lo tanto, hay mucha secreción entonces también de ciertos neurotransmisores, como el caso de las catecolaminas, que van a contribuir entonces a que el cuadro clínico se establezca conforme pase el tiempo. Entonces, el dolor está causado por la serotonina, ¿no? ¿Qué cantidad de veneno se inocula? Entre 100 a 300 miligramos. 100 a 300 miligramos. Es un dato también a tomar en cuenta, porque a la hora de usar un frasco de suero antialacrán, entonces es importante que yo me fije, ¿no? Para el caso del Inlasa, pues habría que ver el frasquito cuánto de veneno me inactiva. Si fuese del Instituto de Butantan, o fuese del Perú, o fuese de la Argentina, que también ellos fabrican, entonces sí es importante fijarme la cantidad de veneno que este frasquito inactiva para que yo entonces tome mis recaudos y diga, bueno, empecemos aplicando un frasco, o un frasco va a ser suficiente, ¿no? O pues iniciamos 2 frascos o 3 frascos, ¿no? Suficientes como para inactivar esta cantidad de veneno. Y así lo hacemos nosotros, ¿no? Porque siempre nos dicen, ¿no? El INLASA dice la cantidad de veneno que en el caso de los ofidios, por ejemplo, si ustedes se van a fijar, ¿no? Dice, el frasquito amarillo dice que inactiva 25 miligramos de veneno botrópico y 15 miligramos de veneno laquésico. Entonces es importante también saber en esos casos qué cantidad de veneno en una mordida las serpientes, según la especie, me inoculan. Por lo tanto, de acuerdo a eso, decir, pues voy a usar tantos frascos, ¿no? Entonces es importante eso. Hemos tenido la fisiopatología, la cantidad de veneno que se inocula, y pues estamos viendo que sí hay una producción excesiva, sobre todo de ciertos neurotransmisores como las catecolaminas, adrenalina, por ejemplo, que va a producir una serie de signos y síntomas. Cambio, por favor. El veneno, bueno, un resumen de lo que ya les hemos hablado, pues es importante que quede yo con el dato de que esta es una neurotoxina, de que van a aparecer efectos del sistema simpático, pero también del sistema parasimpático, de que la serotonina me va a producir dolor, pero que también
La histamina, parestesias. De que aquí hay una inactivación de los canales de sodio. Sodio sigue entrando y por lo tanto no se produce el proceso de repolarización porque hay despolarización constante. Cambie, por favor. Bien. Y hemos hablado entonces, hemos ido describiendo un poco acerca de estos alacranes. Ahora vamos a entrar a lo que es el cuadro clínico, el diagnóstico y el tratamiento. Cambie, por favor. Bueno, les he puesto esto, ¿no? Pues me hubiese gustado, siempre creo que lo presencial es importante, ¿no? Ya en algún momento yo creo que con Erasmus se va a programar presencial porque el trabajar en equipo y viéndonos las caras cuando les damos historias clínicas, entonces creo que disipa más dudas que pues cuando damos a través de este medio, pero bueno. Acá les presentamos un paciente masculino de 9 años que es llevado a urgencias por presentar cialorrea, sensación de cuerpo extraño en faringe, fotofobia, dificultad respiratoria, dolor intenso y prurito en la pierna derecha, vomitó en 3 ocasiones, presenta fasciculaciones, ¿no? E hipertensión. El diagnóstico, convulsión febril, no es, pues una intoxicación órgano fosforado no es. Pero ¿por qué nos dicen? Pues intoxicación por órgano fosforado, probablemente por la cialorrea, por la hipertensión, por las fasciculaciones, ¿no? Que están presentes en todo intoxicado, ¿no? Como parte de los efectos nicotínicos que se presentan una vez ingerido el órgano fosforado. También es algo importante cuando se habla de este tipo de plaguicidas, que sepan eso, que de inicio va a haber hipertensión, puede convulsionar ese paciente, que de inicio las pupilas más bien pueden estar midriáticas, ¿no? Y que posteriormente, transcurrido algunos minutos, recién se va a hacer presente los efectos muscarínicos en el caso de órganos fosforados. Entonces sí sirve para hacer diagnóstico diferencial, ¿no? Pero es una picadura de alacrán. Entonces puede haber presencia también de estos signos y síntomas. Entonces la picadura de alacrán, eso es importante decir ahora si este caso es leve, si es moderado y si es grave. La presencia, cuando paciente nos dice que hay la sensación de que tiene algo en la garganta, ¿no? Y que hay, ¿no? Esa sensación de adormecimiento en las piernas, en los pies. Entonces, sí, es un dato importante que yo debo de tomar en cuenta, porque con ese dato, el paciente me está diciendo de que está en una situación grave, ¿no? Y por lo tanto la voy a catalogar a esa picadura de alacrán como un envenenamiento grave. Por lo tanto, hay que actuar pues pronto con ese paciente. Cambio, por favor. Bien, el grado 1 y el es pues asintomático, ¿no? Puede ahora ver este cuadro clínico de escorpionismo como leve, con dolor local, parestesias, cambios de temperatura local. Sumado a eso, ¿no? Si hay parestesias, si hay cambios de temperatura en el miembro afectado, si hay prurito nasal y en faringe hay inquietud, lagrimeo y cialorrea, lo voy a catalogar como moderado, leve más moderado, esos signos y síntomas, entonces van a ser severos si hay dificultad. Entonces, para la respiración, esa sensación de que hay cuerpo extraño en la faringe, entonces eso me va a decir de que estoy frente a una situación grave.
tomar en cuenta eso, ¿sí? Cambio. Bueno, a la intoxicación por picadura de alacrán se le llama alacranismo o escorpionismo. Ese debe ser el diagnóstico que ustedes deben colocar y puede ser mortal en los niños y en los ancianos. Entonces, de forma general, visión borrosa, intolerancia a la luz, sensación de pelos en la garganta, estornudos, comezón, contracciones musculares, hipertensión, taquicardia. Puede haber complicaciones como el edema pulmonar, dificultades para orinar, dificultades para caminar y dolor de tipo urente, quemante, ¿no? En el sitio de la picadura. Esto hay que tomar en cuenta porque estos datos nos están indicando que el paciente está con una picadura de alacrán barra grave. Cambio. Algunos signos y síntomas que son, pues están presentes porque se ha afectado el sistema nervioso central. En el caso de que haya compromiso del simpático, entonces vamos a tener esos signos y síntomas como la hipertermia, la taquicardia, la hipertensión, puede dar lugar a arritmias, ¿no? Es importante entonces también preguntar sobre los factores de riesgo que ese paciente pueda tener. No es lo mismo, suelo decir yo, atender a un paciente que viene con fiebre, que tiene problema cardíaco, que a un paciente con fiebre y con un corazón normal. Al paciente que viene con fiebre y con problema cardíaco, le debo dar atención, le debo dar oxígeno por puntitas nasales, no sé, debo realizar algunas otras medidas con el objeto de ayudar y de evitar de que este paciente nos ocasione alguna otra complicación resultado de la presencia de fiebre. Entonces, lo mismo acá, es importante preguntar si el paciente tiene o no algún factor de riesgo. Recordarles a ustedes que el fallecimiento de ese niño en La Paz o en Santa Cruz, ¿no? El niño tenía factor de riesgo de tipo cardíaco, ¿no? Y como ustedes pueden ver, pues aquí hay activación también del simpático y por lo tanto, pues eso haber contribuido en el fallecimiento de ese niño ante la falta de la administración del suero antiescorpiónico. Entonces, a tomar en cuenta. El parasimpático que puede producir broncoconstricción, bradicardia, hipotensión, salivación, lagrimeo, diarreas, priapismo. Somáticos, hay una inactivación de los canales de sodio, aumento de los reflejos tendinosos. Craneal, hay tosis, hay disfagia, hay pérdida del reflejo faríngeo, espasmos musculares. Y el sistema nervioso periférico, parálisis y convulsiones. Entonces, son datos que también hay que tomarlos muy en cuenta. Cambio, por favor. Bien, aquí yo les pongo un pedacito de lo que encontré también en algún otro artículo, ¿no? Hacen la clasificación entonces por grados, ¿no? Pero en el artículo esto nos indica de que hay una respuesta sistémica sin descarga de catecolaminas caracterizado con hipertensión, hipertermia, agitación psicomotriz y vómito, ¿no? Entonces, importante también el artículo esto porque nos está indicando que pues, no siempre hay descarga así masiva de catecolaminas y de que ante la ausencia de eso también pueden haber estos signos y síntomas. Cambiamos. El diagnóstico. El diagnóstico de la picadura de alacrán, pues es clínico, ¿verdad? En base a los signos y síntomas, pero por sobre todo
el antecedente entonces de haber sufrido una picadura de alacrán, ¿no? No puedo ignorar yo estar frente a un caso de esto, más si el paciente me está llevando al responsable de ese envenenamiento. Como causa bastante dolor y es un dolor de tipo urente, quemante, que luego si irradia, si la picadura ha sido en la mano, pues se va a irradiar a todo el brazo, ¿no? Entonces eso va a hacer que este paciente consulte por dolor, ¿no? Una vez hecho el diagnóstico, entonces es importante la aplicación, ¿no? Según los signos y síntomas y el que yo lo catalogue como leve, moderado o grave, entonces para hacer uso de los frascos que el INLASA elabora como suero antiescorpiónico. Yo en Cochabamba no he tenido todavía la oportunidad, aunque se me dio en algún momento la oportunidad de usar estos sueros antiescorpiónicos, pero que el paciente solicitó su alta y no pudimos administrar los antiescorpiónicos. Sin embargo, sí, pues en Santa Cruz Bani ya he aplicado bastante de los frasquitos estos que los elabora también el INLASA. Por lo tanto, nosotros sí tenemos eh, presencia o ya contamos con el antídoto también para las picaduras de alacranes. Hay ya pues experiencia en el uso de estos. Bani creo que empieza aplicando 2 frascos de suero antiescorpiónico en estos casos. ¿Cambio? Bien, ahí como podrán ver ustedes entonces una imagen donde muestra que el INLASA no solo produce sueros antiescorpiónicos, sino eh, pues elabora también otros sueros. Quiero decirles además de que es importante que uno esté seguro del diagnóstico. Nosotros en Cochabamba, particularmente mi persona, no permite, por ejemplo, que los primeros y segundos niveles cuenten con el antídoto, porque noto que todavía falta mucho hacer un buen diagnóstico de estas situaciones, ya de esta serie de accidentes, porque para producir los antídotos se sacrifican muchos de estos animalitos. Y por lo tanto, si yo aplico de forma incorrecta o pues no estoy seguro del diagnóstico y lo aplico por aplicar, no está bien, ¿no? Porque no olvidar de que esto se producen también en otros animales y por lo tanto los efectos adversos también pueden ser graves. Entonces es importante que yo esté seguro de que estoy frente a ese tipo de envenenamiento para hacer uso de los antídotos. Creo que esa es la última diapositiva, no sé, de escorpiones o habrá otra más, no sé. Por favor. Para prevenir los accidentes por picaduras de alacranes, es lo que siempre me pregunta, por ejemplo, la prensa, cuando me preguntan y me dicen qué deben hacer para evitar las picaduras por alacranes. Yo creo que es importante educar a nuestros hijos. Si educamos bien a nuestros hijos y enseñamos de que cuando llegan de la escuela la ropa se debe guardar doblada, que los zapatos tienen pues su lugar para colocarlos, ¿no? Entonces evitáramos este tipo de accidentes, pero los niños llegan de la escuela, tiran los zapatos, tiran la camisa, el pantalón, la mochila y al día siguiente pues vuelven a levantarse, colocan y en ese momento ellos pueden estar en contacto o pueden entrar en contacto con un animal de estos, sobre todo cuando hay bastante humedad en época lluviosa, entonces sí hay mucho contacto con escorpiones. En Cochabamba, la zona norte es la que más reportaba casos de picaduras de escorpiones, en tanto la zona sur de Cochabamba pues es más
arañas. Pero hay que educar a nuestros niños entonces a ser ordenados con sus cosas, a que no tiren la ropa, ¿no? Y que deben sacudir pues los zapatos, la camisa o la polera o la chompa que yo esté usando, pues hay que sacudir porque al interior puede estar cubierto. Ahora las casas que están hechas de adobe o ladrillo, pero que no tienen una cubierta de yeso, por ejemplo, las rendijas pueden servir, pues las grietas que quedan entre ladrillo y ladrillo pueden servir para que al interior se esté cobijando un alacrán. Entonces, hay que instar también a hacer un poco de sacrificio y hay que revestir esas paredes, ¿no? Hay que hacer una limpieza de la casa, pues en probables lugares donde se pueda cobijar, entonces hay que tratar de mantener lo más limpio el patio, pues algunos otros lugares de la casa. Y con eso entonces uno evita esto, ¿no? Ahora, en el caso de una picadura de alacrán, coloque hielo sobre la herida y acuda de inmediato al servicio de salud más cercano. Eso lo dicen porque el veneno es termolábil, por lo tanto la aplicación de hielo pues inactiva de alguna forma al veneno, ¿no? Es importante también indicarles de que no hay que hacer cortes, ¿no? En pos de succionar el veneno, porque no olvidarse de que quien realiza la práctica esta puede tener caries o algún tipo de herida en los labios y a través de estos entonces ingresar el veneno a ellos más y a no tener solo un paciente, sino dos. Entonces no realizar algunas medidas, no realizar torniquetes, era lo que recomendaba, por ejemplo, la AJA, la Asociación Americana de Corazón, ¿no? Decía no torniquetes, ¿no? Pero pues durante sus actualizaciones indicaron, sí, pues se hace torniquete, pero no tan ajustado y con un buen control del tiempo, sobre todo para evitar que pues haya una hipoperfusión y esto causar daño en los tejidos. Entonces, estas recomendaciones es importante que se les dé pues a quienes sufren accidentes con este tipo de animales.